Iha primeira korrida, kuda ba klase tradisionál, kuda ho naran Karalinda husi Atambua sai hanesan primeiru lugár, kuda Dofen husi Kefa okupa segundu lugár no terseiru lugár mak kuda ho naran Lambada husi Timor-Leste. Iha segundu korrida ho kuda ba klase internasionál, kuda ho naran Laceira da Fronteira husi Timor-Leste mak sai vensedór. Kuda ho naran Bela Maramba husi Kefa okupa segundu lugár no terseiru lugár mak Mana Mana, kuda ne'e mós mai husi Kefa. Iha korrida ba dala ikus husi klase internasionál, kuda Ade Beleza husi Timor-Leste mak sai manán-na'in. Segundu no terseiru lugár okupa husi kuda ne'ebé mai husi Kefa mak hanesan Folkom no Pahbala. Hamutuk kuda 25 mak partisipa iha korrida tolu ne'ebé realiza. Semana ne'e nia laran sei hala'o mós eliminatória no finál ba kompetisaun ne'e sei realiza iha sábadu oin. Ekipa kobertura TVTL.